ិយមអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីការបកស្រាយរបស់វាគ្មិនទាំង3អង្គអ្នករួចមកភារៈបន្ទាប់នេះគឺជីវៈសំណួរចម្លើយដូច្នេះកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរនឹងខ្ញុំប្រកាសថានឹងខ្ញុំសូមចោទសំណួរទៅកាន់លោកពូចាន់ឌីដែលសំណួរបានមកពីបងស្រីសៀងស្រីសៀងស្រីដែលគាត់បាននិយាយថាខ្ញុំតែងតែឮគេនិយាយថាប្រទេសខ្មែរកាន់របបប្រជាធិបតេយ្យប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យតែងរៀបចំបោះឆ្នោតជាមុនសិនតែមិនទាន់បានបោះឆ្នោតថានរណាជាប់ផងប៉ុន្មានថ្ងៃនេះបែរជាឃើញមនុស្សមួយចំនួនផុសគាំទ្រពេញបណ្ដាញសង្គមបងស្រីយល់ថាជាសិទ្ធិរបស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ដែលគាត់គាំទ្រស្រឡាញ់នរណាម្នាក់បងស្រីសួរថាតើតង្វើខាងលើអាចប៉ះពាល់ដល់សង្គមដែរឬទេសូមគ្រប់អញ្ជើញលោកពូចាន់ឌីបាទសូមគោរពជំរាបសួរនឹងថ្លែងគុំបងពីលេខទី3ហើយថ្ងៃនេះដោយសារតែបញ្ហាសុខភាពអញ្ចឹងនិយាយទៅវាចេះតែវិលចុះវិលឡើងហើយខ្ញុំឃើញសំណួរបងកសួរហ្នឹងខ្ញុំឆ្លើយដោយមិនចាំបាច់គិតទេបងកសួរហ្នឹងក៏ផ្ដោតទៅលើឋានៈណាហើយនៅក្នុងសង្គមយើងបានដឹងហើយទី1បើយើងនិយាយពីរឿងថាតើប៉ះពាល់ឬទេតាកតងទៅនឹងមិនទាន់នឹងបោះឆ្នោតផងរួចហើយមានគេផុសគ្រប់ត្រូលនោះបានន័យថាបងគាត់សម្ដៅទៅលើបេតិភពសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលលោកបកុលទូនីតិដែលលោកបានថ្លែងសន្ទរកថាកាលពីថ្ងៃមុននោះណាថានឹងផ្ទេរតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីនេះទៅឲ្យកូនរបស់គាត់នៅក្នុងអាណត្តិក្រោយក្រោយទៀតហើយក៏មានការផុសប្រងព្រាតគ្រប់ត្រួអំពីបេតិភពអៃដាមហ៊ុនម៉ាណែតនេះខ្ញុំសំណួររបស់បងសួរមិនចំបកគលទេប៉ុន្តែខ្ញុំយល់ថាសំណួរបងសួរនោះគឺនៅក្នុងន័យនោះពូសង្គមប្រជាធិបតេយ្យបានន័យថាតើយើងបោះឆ្នោតជាប់សិនបានយើងអាចមានការតែងតាំងអ្នកណាអ្នកណាអញ្ចឹងមិនអញ្ចឹងហ៎ក៏ប៉ុន្តែបងសួរថាតើវាប៉ះពាល់ដល់សង្គមដែរឬទេខ្ញុំចម្លើយបងខ្ញុំក្នុងនាមជាវាគ្មិនក្នុងនាមជាអ្នកវិភាគសង្គមបានន័យថាអត់ខុសទេហេតុអីបានខ្ញុំឆ្លើយថាមិនខុសទី1ដោយសារតែ125កៅអីនៅក្នុងអាណត្តិយើងកំពុងអាកាន់នេះកាន់សពថ្ងៃនេះជាប់គាត់ទាំងអស់គណៈបកប្រជាជនបាន125កៅអីដូច្នេះហើយញាត់គ្រប់គ្រងទាំងអស់នោះក៏ជាញាត់ដែលធ្វើឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលក្នុងស្ថាប័នទាំងអស់នោះមានស្ថាប័នបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលរបស់គណៈបកប្រជាជនទាំងអស់អត់មានគណៈបកប្រឆាំងណាមួយនៅក្នុងស្ថាប័នទេដូច្នេះហើយការគ្រប់គ្រងបេតិភពរបស់អៃដាមហ៊ុនម៉ាណែតជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលគេផុសប្រងព្រាថាគ្រប់គ្រងឲ្យលោកមកធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅអាណត្តិក្រោយនៅអាណត្តិក្រោយហ្នឹងវាអត់មានអីខុសឆ្គងទេដោយសារតែទី1វាអត់មានបកប្រឆាំងណាទៅប្រឆាំងជំទាស់អីផងព្រោះវាអត់មានបកប្រឆាំងនៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលស្ថាប័នជាតិទាំងអស់ហ្នឹងស្ថិតក្រោមអំណាចរបស់គណៈបកប្រជាជនហើយក៏ក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់រដ្ឋាភិបាលដែលជាប់ដោយគណៈបកប្រជាជនហ្នឹងដែរព្រោះវា125កៅអីនេះអង្គុយដោយតំណាងរាស្ត្ររបស់គណៈបកប្រជាជនទាំងអស់ដូច្នេះហើយសភាគ្រប់គ្រងព្រឹទ្ធសភាក៏គ្រប់គ្រងរាជរដ្ឋាភិបាលក៏គ្រប់គ្រងអ្នកណាក៏គ្រប់គ្រងបានឲ្យតែស្ថិតនៅក្នុងអំណាចរបស់គណៈបកប្រជាជនហ្នឹងការដែលផ្ទេរអំណាចឬក៏តែងតាំងបេក្ខភាពណាមួយនោះអត់ខុសទេទី1គឺគណៈបកប្រជាជនខ្លួនឯងគឺជាអ្នកដែលរៀបចំឧទាហរណ៍ថាសម្ដេចបានដាក់បេក្ខភាពអៃដាមហ៊ុនម៉ាណែតទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅអាណត្តិក្រោយបើក្នុងករណីលោកលាលែងពីតំណែងហើយបកគលបេក្ខភាពនេះទៅឲ្យអៃដាមហ៊ុនម៉ាណែតអញ្ចឹងនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនខ្លួនឯងនឹងធ្វើការបោះឆ្នោតនឹងធ្វើការកោះប្រជុំជាសមាជឬក៏ជាគណៈកម្មការអចិន្ត្រៃយ៍ណាមួយហើយរៀបចំបេក្ខភាពដើម្បីអីមិនមែនតែអៃដាមហ៊ុនម៉ាណែតមួយទេនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជននោះអាចមានសមាជិកឬក៏បេក្ខភាពផ្សេងផ្សេងទៀតអាចថាជាកូនរបស់អៃដាមនេះកូនរបស់អៃដាមនោះដែលខ្ញុំមិនបញ្ចេញឈ្មោះទេច្បាស់ជាមានដាក់ចូលទៅក្នុងការតែងតាំងហ្នឹងហើយរួចហើយគេនឹងធ្វើការបោះឆ្នោតតើបេក្ខភាពមួយណានឹងឈរនៅរំដាប់ទី1ដើម្បីពេលដែលបោះឆ្នោតទៅហើយជាប់ឆ្នោតហើយនឹងធ្វើការតែងតាំងជាផ្លូវការទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីតែចំពោះសន្ទរកថារបស់សម្តេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនដែលលោកបានថ្លែងកាលពីខែមុននោះបានន័យថានោះគឺជាការនិយាយក
ការជាការនិយាយដែលមិនទាន់មានភាពជាក់លាក់ពិតប្រាកដណាមួយទេគ្រាន់តែលោកនិយាយថាលោកនឹងផ្ទេតំណែងឬក៏តែងតាំងបេក្ខភាពឯដាមហ៊ុនម៉ាណែតទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅអាណត្តិក្រោយដូច្នេះវាអត់មានអីខុសទេក្នុងការដែលអ្នកគ្រប់គ្រងរបស់គណៈបកប្រជាជនផុសគ្រប់គ្រងវាអត់ខុសវាអត់មានខុសទេចំណុចកន្លែងហ្នឹងពីព្រោះក្នុងស្ថាប័នជាតិទាំងអស់ជាស្ថាប័នដែលគ្រប់គ្រងអំណាចដោយគណៈបកប្រជាជនដូចខ្ញុំនិយាយពីមុនអញ្ចឹងណាវាអត់មានគណៈបកប្រឆាំងណាមួយនៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលវាអត់មានគណៈបកប្រឆាំងណាមួយនៅក្នុងស្ថាប័នរបស់ជាតិដូច្នេះហើយវាអត់មានញាតណាមួយជំទាស់ទេបើគណៈបកប្រជាជន125កៅអីហើយសំបីតែសភាអង្គុយពេញទាំងអស់រឿងអីដែលគេមិនលើកដៃគ្រប់គ្រងបេក្ខភាពឯដំហ៊ុនម៉ាណែតស្ថាប័ននៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលយើងទីហោរក្រសួងរបស់រដ្ឋមន្ត្រីមួយមួយវាមាន20ក្រសួងអញ្ចឹងទៅបើក្រសួងទាំងអស់ហ្នឹងគ្រប់គ្រងដោយគណៈបកប្រជាជនរឿងអីក៏គេមិនធ្វើញាតគ្រប់គ្រងអាចចំណុចកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំសូមឆ្លើយថាវាអត់មានភាពខុសឆ្គងអីទេពីព្រោះការតែងតាំងរបស់បុគ្គលណាមួយនៅក្នុងបកវាជាសិទ្ធិរបស់គណៈបកនយោបាយមួយដែលការតែងតាំងនោះគេនឹងធ្វើទៅតាមច្បាប់របស់បកគេយើងប្រើពាក្យច្បាប់បកណាបានន័យថាដាក់បេក្ខភាពអ្នកនេះមកខាងនោះក៏មានបេក្ខភាពមកយ៉ាងតូចក៏4 5នាក់ដែរនៅក្នុងការជ្រើសរើសបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីដូចជាអាណត្តិមុនអញ្ចឹងអាណត្តិមុនបើតាមខ្ញុំដឹងកាលពីឆ្នាំ1998នោះមុននឹងមានការបោះឆ្នោតនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនខ្លួនឯងប្រជុំវិសាមញ្ញឬក៏ធ្វើសមាជបកនោះដើម្បីជ្រើសរើសបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីបន្តទៅទៀតនោះមានអៃដាមសខេងមានអៃដាមជាសភារាណាមានសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្នឹងតែខ្ញុំមិនប្រហើបថាជាប់ណាជាប់លេខ1លេខ2អីទេគ្រាន់តែនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនខ្លួនឯងក៏មានបោះឆ្នោតដើម្បីរើសបេក្ខភាពដែរអាហ្នឹងយើងគិតថាពេលនោះមានគណៈបកប្រឆាំងដូចគណៈបកហ្វុនស៊ុនពេជ្រគណៈបកអេផ្សេងផ្សេងណាហើយចុះតម្រាំឥឡូវនេះមានតែគណៈបកប្រជាជនមួយតែឯងដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលគ្មាន50បូក1ទៀតគណៈបកសង្គ្រោះជាតិត្រូវបានគេរំលាយទៅហើយអូយគណៈបកផ្សេងផ្សេងទៀតសិតតែអត់បានសូម្បីតែមួយកៅអីឬក៏ថាបាន2 3កៅអីមែនក៏ប៉ុន្តែបានអំពីការរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបានទៅតែអង្គុយថ្មាំងថ្មាំងរួចហើយអត់មានតតវ៉ាអីកើតទេពីព្រោះអីអានោះវាបានរបៀបបញ្ញើក្អែកណាអញ្ចឹងហើយវាអត់មានអីត្រូវតវ៉ាទេពីព្រោះវាមិនមែនជារឿងបោះរដ្ឋាភិបាលវាជារឿងបោះបាក់អានោះជារឿងបោះបាក់ការនិយាយថាតែងតាំងនោះនឹងបោះបាក់សុទ្ធសាធអត់មានរឿងតាក់ទងទៅនឹងរដ្ឋាភិបាលអីទេបើសិនជាវាធ្វើអញ្ចឹងទៅខុសច្បាប់ក៏លោកក៏មិនទៅថ្លែងសន្និបាតកថាបើលោកគិតថាធ្វើអញ្ចឹងត្រូវពីព្រោះរឿងអីមិនត្រូវទី1ការតែងតាំងនឹងតែងតាំងទៅអាណត្តិក្រោយមានលោកចុះពីអំណាចមកហើយបកលអំណាចទៅឲ្យឯដំហ៊ុនម៉ាណែតមិនមែនទេអញ្ចឹងលោកនឹងប្រគល់តំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនេះទៅអាណត្តិក្រោយរួចហើយអ្នកដែលគេគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនគេនឹងធ្វើញាតមកផុសមកគ្រប់គ្រងប្រងព្រៀនអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែបើក្នុងករណីនៅក្នុងការធ្វើសមាជបកឬក៏ប្រជុំគណៈកម្មការអចិន្ត្រៃយ៍របស់បកធ្វើការបោះឆ្នោតទៅมันជាប់បេក្ខភាពឯដំហ៊ុនម៉ាណែតជាបេក្ខភាពទី1មានអ្នកណាម្នាក់ឡើងមកទី1ហើយលោកទៅជាទី2អញ្ចឹងលោកក៏អាចបានទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដែរប៉ុន្តែអានោះជាកិច្ចការផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបកប្រជាជនខ្ញុំក៏មិនអាចលើកយកមកអធិប្បាយបានដែរក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែផ្ដល់ចម្លើយដែលបងស្រីគាត់បានសួរនោះបានន័យថាការផុសគ្រប់គ្រងបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីចំពោះបុគ្គលណាមួយជាសាធារណៈនោះមិនខុសទេពីព្រោះអ្នកដែលផុសគ្រប់គ្រងនោះសុទ្ធតែជាមនុស្សនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនដែលមានការពេញចិត្តក្នុងការដឹកនាំរបស់បុគ្គលណាមួយដែលខ្លួនស្រឡាញ់ជា idol របស់ខ្លួនដែលខ្លួនស្រឡាញ់ហើយម្យ៉ាងទៀតសោតគណៈបកប្រជាជនជាគណៈបកមួយដែលក្តាប់អំណាចពេញដៃនៅក្នុងការកាន់កាប់រដ្ឋាភិបាលនាសម័យបច្ចុប្បន្ននេះនេះគឺជាចម្លើយរបស់ខ្ញុំដែលបងសួរថាតើមានការខុសឆ្គងទៅលើលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទេវាអត់ទាន់ខុសឆ្គងទេបងដោយសារតែទី1มันទាន់មានការប្រជុំសម្រាប់អំពីគណៈបកប្រជាជនខ្លួនឯងថាបេក្ខភាពណាមួយដែលត្រូវតែឡើងមកធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅអាណត្តិក្រោយពេលដែលបោះឆ្នោតជាប់ហើយបើក្នុងករណីទៅអាណត្តិក្រោយទៀតឯកឧត្តមហ៊ុនម៉ាណែតត្រូវបានតែងតាំងពីក្នុងគណៈបកប្រជាជនឬគណៈកម្មការអចិន្ត្រៃយ៍តែងតាំងថាបើសិនជាជាប់ត្រូវបានទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីយើងនិយាយចុងទៅចុះណាតែបើក្នុងករណីបោះឆ្នោតទៅវាអត់បានជាប់គណៈបកប្រជាជនហើយទៅជាប់ឆ្នោតនៅគណៈបកគេផ្សេងអញ្ចឹងគាត់ក៏មិនអាចមកធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីបានដែរពីព្រោះលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យបានន័យថាសំឡេងឆ្នោតច្រើនជាងគឺសំឡេងឆ្នោតហ្នឹងហើយ
để ai thua cái nạp bạn vô bài mũi đặt nòng rồi thằng bà bàn chẳng á mến thế tay tăng hỡi phô quam trô phô nhạt quam trô hỡi đó là pin mình ban chốt có trâu là thư rập hà anh cho đấy anh mình ban chốt anh trâu là chốt bình anh ban tay tăng thằng anh chốt hỡi mến tê lịch thị bây giờ tay vì tranh nhá nơi pin đã bọc nó nóng ảnh nơi pin đã bọc nó tới bờ sân nhé thằng là chụp tới cái tay tăng bay cái phim dụ làm tay bọc kỳ tờ nó ọt khổ tỷ tại bậc nông cạn này mình toàn bao nhiêu chấn trong tay tăng nền á các bạn đây ôi tầm nhiên ca prom tiên pi samai chức cái cam ca chân tay được thứ samai bạc chứ hay một toàn máu xạ xuôi vậy bao được bao nhiêu tư đầm bay quan trôi đó bay cái phim này đi thì nó vô ắt chụp ắt bờ sân này chụp thấy thì cho lệ riêng thì mùi tư hơi tiêm tư về bao nhiêu phần năng và chế như thế tư chỉ mùi bạc xe tư đôi chứ nè bờ sân chị ơi xem lại ta ta khó được tế khó chức công cho buôn lịch thị chỉ làm tay tế vì ắt toàn khó tế buộc tiền này chụp tiền là bao kỳ tiếc bọc kí sốt sạt, xong bây giờ dương luôn ấy nó có chạy tiếc kí nơi đây, hơi một phần tiếc kí nơi đây, đôi chân này hơi mà chạy tiếc trong cả viên cả bọt dương từ cả lại na các bạn đấy, trong lơ côn kí tùng quy lực bà dương của bán, trong đặt côn kí tùng mì tập bồ của bán, trong tiền côn kí tùng quy khổm của bán, trong toàn dương tự đi khổm tiếc các bạn đây, bị buộc tiếc tiếc bọc kí, nhá, hơi bờ sân không cả này thà dương kết thà, ta khó ba bữa tí, không cả để tay tăng, mà nu mà nè, nơi pe được luôn mình toàn cho phim này nhú. Ăn khó chứ bạp tê đại giá ấy còn là nhiều toàn ăn vọt toàn vừa lực lên tầm mùi con chỗ mọc liếm ấy ôi nên lên màu có ăn khó hãy thấy bao nhiêu nhiều là ăn khó bị bố ăn rồi thay bị bà bê nông bình toàn phát trăm cho năm chẳng ôi nè nà mà thư chùm nua có ăn khó đè hơi lục chỗ bị tầm này anh đâu mà nạt năng tốt chồng gối bàn luôn thả nè chồng tê tầm này anh ôi tôi nè hơi à nắng bị trời tam chắc bạp bạc bà này thả bị bọt cho nó đây không à không lên trong thường dụ đoàn trời không tự tên tăng ôi nên đi thương đoàn bị bố bạc không chỉ bạc đầy chuộp cho nó chẳng hãy nhìn sức tên tăng là nào các bạn anh nó cứ chỉ sức bỏ cả nạp bạc chỉ chân được chứ nế chúng tôi bóng xây xua thả ta khó rủ tên nước chung có xâm rai mà quên thả vì ở toàn khó chứ không ấy tì ca quam trô được thư nhạt quam trô ấy bố biết không bởi tìm mai nhưng mà dạ dừng khơi nhưng có lòng máu bê đầy xâm đại dụ đoàn trời lục miền và xa hỏi sắp tầm miền ca phố quam trô group sát thả bắn ngó bị bố sát thả bắn nóng chia sát thả bắn rồi bỏ cả nạp bạc chỉ chân tiền à ca quam trô nóng có quam trô bay cực hiếp rồi bỏ cả nạp bạc chỉ chân đè hai bờ sân này cả nạp bạc xin tư chùm tốt coi chùm tốt mình cất bởi kìm toàn bàn lần phương nó kì quan là tài tăng không bạc bỏ kìa chẳng đạt khó thì những xong xong mình chọc là xong nuôi bọc xong tài bản này xong chùn cầm thi tư này xong đọc mùa bình chẳng xong ở con lục tư xong rạp kẹt bộ sài nó xong nuôi đẹp bóng sài bàn số chẳng ở xong đủ bắn tố bọc nhóm bạc cả đàn này xong xua thật khen bệ đề chạy con ở đây xong nuôi ban mà phi nẹ kru mần lý nẹ kru xua thè ta mình vì thi xa nâng dụ tất xa bạch nè đâm bay thư phở ai bởi chìa bởi rốt khmai cực cực rút tăng phi bởi chìa chôn rồi hộ nhóm khán xem trả phai một cùng lồng chặt cục om đó tiện là to nhóm sát tiện ba tam đã đặt mơ sầm nuôi nhóm việc tập lồng tươi nè hơi bữa tụ bệnh dây tới mình men tha can dây thấy nặng bàn là tập hò đôi con nón nè bị tha thường mạch oi mình nu tăng bị lừa đọt cầm cần phải giỏi chiến vi sma bên đây tha oi mình nu tăng ót lõ tập lọp mò lõ pro cana lõi cất bây giờ chết rồi chẳng dây chẳng cana cất bây giờ chết đi và tới vợ ban chỉ số không cần á có miền má có miền cầm đất kha hay xong sẽ bật dầu sầm nua nâng bị thông nói mà tội tịch chẳng trả lời thà tá thơ mạch ơi bây giờ bỏ tặng ngon chết cất bây giờ rùm chẳng hình á ai tạo mà cất bây giờ rùm vì vậy nhóm bánh hát được trong tha bộ đoạn mai đòi trả nước tạm mà mơ khơi này vậy để mà dây tên nó chỉ tôi sẵn lại chưa cầm đất cứ chỉ ca khơi bọc luôn này phải chạy một dần tạm ca mơ khơi bọc mát tha chưa bộ đoạn mai nó màu biển đăng thá chưa phải giỏi bọc luôn ở toàn đăng thá phải giáo chiếc chưa phải giỏi bọc luôn nước tìm mùi chả mơ mà nó vẫn dùng cào đọc bê tì bê nó tụ bay thẳng đăng thá phải giáo chiếc chưa phải giỏi bọc luôn còn tay mình mê chỉ ca đăng đòi rộng mình mê thả trong cái thả ở tùa qua chiếc lời rộng thì miền này thật toàn ban từ tour qua thà phải giáo chiết nâng chia phải giáo được bọc qua tam phải làm thế nâng tỷ pì đó về tỷ bấy về ở miền vị thị ở qua vị thị nông ca thì giàu phải giáo miền pê khác thì thưa ở dương miền là rõ ở trong qua phải rồi mình đang tới tam bala na phù khmai dương về miền phía bắc sa ba chăn chả prà chay chơi đàn pê nhóc miền pê khác tham gia tam trọng ca bao lưu của bọn ta sa mong chơi gì vì phía prà chơi trong sa đáp này luôn ấy nhé tăng vị khmer này
bác sắp hơi từ mơ bị mình bị mê mơ kinh mai chanh xiêm kinh mai chanh luôn kinh mai chanh bà răng dù dù cao trả mưa trong mưa thì là đây thật hình là anh chanh trần về thức việc thử ai khôn anh thôn thọp ấy lưu vượt đôi thay lên trong thời gian bệnh chẳng trong tổ tùa lập theo ạ chỗ về sana với tài tạng chẳng lưu dạng mạch là việc chẳng mà đang thay đã sọc xanh xanh quan dạng mạch đại tài thật mát của nơi chạy thật cực hạ vì miền trầm này mau công việc mai dưới nước bạc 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 chơi trần phí đọc bê bạc chơi trần phí ọt xoá xoá anh cầm đất nông ca đâu vì thi chân nhảy đọc bê là ọt xoá xoá anh phóng bộ bồm tiền ọt miền đạp đọc lưu ao là ngôn phong ấy phong thức là bồ ca nghi ấy trong phong thức miền rừng tọc luôn cho mong nông chí vật trần phí tức vừa mặt đắng trai dốc và dõi bọc luôn tiêm tiêm và dõi luôn mậu vinh tam giá ấy vì ọt xoá vì thi đọc bê vì ọt xoá vì thi có bía nơi này là viện chẳng nâng tỷ bảy đọc bê tỷ bốn việc bẹo con trọng tha bêl bêl đại school vị thi hỏi nè đặc biệt này cả đá đặc biệt này cả đá từ dầu phải giáo nhỉ ta từ para area bọt chẳng mấy nữa còn para để bọt sừng cung sọc dương mùi để đội bay lọc bay lò đội sọ lò cả câu chẳng hạn đặc biệt là opa xạ tròn đó đội nhôm rụng nếu bạn đăng cái tháp bêl nè khá miên chết tận á nó ca chư cha chết bọt luôn trong thời dầu phải giáo chết nó ao chết phải giáo xa thiên nè từ ngọc nè còn ao miên là bụi bập bật phải giáo chết bằng tiền ấy chẳng hạn và tay đặc biệt còn chạm vào đá ông phớt bánh há nó tròn tha có mặt đằng đào phải là bọn mình ba lang của cục ba lang của đốt trào sọc ba lang của chúng bạn ba lang của xây xây nhá ba lang của bảy bạn nên chụp nên tập tây không toàn tạo nào không tìm bảy thằng bên đây tôi mà chuẩn cả bảy để ra được kia bậc luôn ai chuẩn cả bảy để ra miền tây nhu vậy nhá mai giờ ghi như bảy chứ mà rồi cho năm từ rom bồ địa bàn xa kia được tiền nhu với nhu tầm ngày à nó ra ta chia bảy ha để giờ tự đọc sai còn đây hai đấy mà mai giờ chờ đợi chẳng cùng cái ban của bạn này còn tại bên nhu với nhu tầm ngày gì à năng bền chia phê đạo bảo là na nhung kỳ phê đạo bảo thằng ngọc đấy là bền phê đạo bảo tham này nhung miền phê thế này cua đầu vị thị xa thả thứ mấy nhung mai anh mình mai dưỡng vị miền thọ xây vị khóc ban thì nhung nghị bái toàn cung bị bạm này vị không bị xa kế mò vị dương nó bồi phục chết prai chỉ đơn phi xa chỉ đơn phi đúng mấy tiệt tàu nâng sen mẹ ơi tiệt tàu nâng tật đây nó vị trai tận chân được cái dạng mấy à năng tua đầu thằng ngọc này chê nhung cả na tham á chóng sloi sầm nô nhung tịnh hạ thì mỗi một việc của quân ở toàn school phải giáo nhưng ở toàn school phải giáo chia thì phải giáo bảo quân đi chơi rừng bớt nè hôm nay dương đòi trả ơn à mà prata đòi trả này đòi trả ơn quân cứ thà phải giáo bảo quân cứ xây để nó chung phu một quân này u thọ quân liền ấy quân càng càng nghe ấy kể prata khai quân bảo màn sập bát nòng tiệt cai tiệt bảo quân bình màn bộc là bò quân ấy là quân tên là tên đâu vậy nè quân cầm nó thà bản năng ai chỉ phải giáo bảo quân phát vì năng mình mày này đi chơi cao vô khóc thống à tam phật tử bậc quan bạn đăng luôn tham nơi sơn long sừng cung là thị bạch chia tập tài mối nữa cục nia chia mà chả quan tử đăng tham nộ áp rơi bọc mai nó của bọc quan này à rai mai nó của bọc quan này à lôi ra thay bị bá nó của bọc quan này hay lôi ra thay bị bá vì miền tây bậc hết nhóm à mũi hà mua là thôn trong dây trọt đào mà trọt đào mua thôi được chỉ ra thay bị bá mũi bị sao đây bỏ rót à trọt đào sập mót coi chỉ trọt đấy nhóm đăng cái bom rai bom ấy cái dọc trai dọc ấy dọc rai đọc bệnh để hỏi tôi sống bây giờ chỉ lòng cắt của bong lùi đấy một đấy mẹ chị bà là bây giờ cả nữa thì bà cứ lừa bà dưỡng sợ áo bong lùi đó vì lên thật kê từ khu phi này cũng nó bao dưỡng đó để thật tờ bậc ca tờ lại là của cô thằng tới vì chỗ lời ổn đã chuyện rồi và là thằng nơi cũng của màn và má nó bị chỗ nó đây bao dưỡng bà bón của bong lùi ai đây chỉ nó cắt nữa niệm vào đầu xì sọc dương tự bong lùi dương niệm vào đủ bò sọc dương tự bong lùi dương đào lên để dương bong lùi dương mà mơ sẽ bỏ dưỡng bong lùi dương đọc bè ăn lùi đại ban bóng bị cao và môn bị bỏ rạc dưỡng bong bồn bóng ấy nó có bỏ dưỡng tiệt đọc bè rõ ràng dọc trọng mô lột thôn từ đầu xì phần lật trên dưới dưới bỏ dưỡng tiệt mẹ bỏ rõ ràng nhộm bị thả bỏ rõ hay đang kinh dây thả bỏ rõ đấy xa ấy đấy xa thả rõ chi tầm nào dưỡng chẳng kìm ra bị thả bỏ dưỡng bỏ rõ đấy thế ra bị bỏ rõ bóng rồi và tay nhóm trở đăng hay bị thả bỏ rõ cứ bỏ dưỡng toàn này bỏ rõ có đã đăng chẳng nhộm cứ có đã đăng chẳng mẹ nè dây mẹ nè vì ai thắc nê dưỡng mẹ dây chẳng ạch đăng nhưng mà nam đại chúng nói được nhưng mà đăng tập ví dụ nhôm anh đăng tay phù rót tam sải mười nhôm sầm mai dây dây mười từ tua mà nó còn đề thôi chẳng được ai làm còn tự mười chảo mười chẳng được tháp bùm mình ít đâu thôi cài riêng riêng luôn mình mấy bữa đăng này ắt đăng thế cứ đăng tam thà sải để quật cả bông can cả bông từ khơi chuột để quật sải sải nó tự chịu bao quật chẳng ban thì quật miên sập đây thà rót nó vẽ phòn quật thế để vô bài vẽ phòn quật thế kể cả là thằng ban bên bảo quật quật thế rừng rai rừng prê rừng bạt ấy nai giờ giờ tới bên phố bạc quạt tê nhưng cái thằng quạt pull thu này cái thằng bạc quạt cái thằng chịu bạc quạt này hay mà đục máy sao lành phải giỏi na
chỉ phải xem mà nôna đã mà nó dùng vừa thật bọc luôn nó mà phơi phơi chứ này này cái chỗ bọn này ai ô mày mày tê chứ này mà phơi chứ này ọt tê này dùng mà ta say sọ sật vay thì bay bay một bay mọt đây mình đủ sai bị giỏi đi mày dừng cầm pool mình đủ sai bị giỏi rương ấy ao kỳ dòng nghỉ nghỉ thay màu bị ấy màu ẩm pi bộ còn cũng đang tham với chị bọc cọt thì môi bảo viện đăng chẳng ạ miền tập bộ này sắp xa lời chị bạp tê để đăng tràn những cái thà chị bảo rọt là chị bảo dưới là chị bảo kỳ nít khi mà na sông dây chẳng bảo rồi khi mà na bị đám của mình sợ đăng đây mình đăng lập ở đây để sắp xa lời chị bạp mình đăng thà na để chị bảo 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 dương rọt nít na mấy chị bảo dương tớ chị bạp rằng lại nè vừa rọt tôi tới quạt bụng đăng này nhóm đập với quạt bụng đăng nhóm sừng nuôi số thà quạt châu rùm mình phải giao rùm dày sấy kia phải giao rùm o anh nâng tần nê từ châu rùm mấy ai men vào anh có nằng nhóm gần mưa nhóm cha sừng nuôi ủ thọ ta to to nặng bay phải giao luôn cà phê prey ủ thọ chắc là prey dương thế miền ọc nhà cuộn môi nó về cầm bông giao hay đoạn toàn đọc sai chân nhà lấy miền phố đoạn dương châu luôn khá là chùi cà phê nếu chùi đăng bắt đo bàm dương thế bà lòm bạn lời nên nó còn tham mình bỏ quạt sấy còn đủ cái tiêu lũ bà bó này mình bỏ quạt lại từ châu luôn bây giờ luôn nè nè từ chị cha kia mới ai bảo thật từ phơi phơi nghỉ nghe chẳng tới đôi chân ta hai cái thân ấy màu bình chẳng viên ấy từ nó sợ mình phải chồm cho môi lì thể hiện ở dòng khó ai na cái tôi châu rùm với ai quạt ai na miền chất châu rùm nó bây giờ rùm mau bị quạt đang thả bây giờ rùm gửi bỏ dây tại ai nè mà việc đằng này nhôm miền là câu không ai nè đằng tại bạn chơi chửi chạp này nhôm chỉ cắt từ lề cắt ấy giống bị đám lại đằng là bị đằng tháo từ lề bảo anh đấy là vật tư nó bị cái bây giờ mọt từ lề bị chạp đám miền chất thả chúng mình chứ bị cái tôi hả anh mình phải chọn bạn ấy và má nó còn thả đôi thằng nó bọc luôn anh đấy là bọn nẹt tu tơ đấy sao bên này bên nẹt bây giờ tạm phải chật đấy chẳng vì cá chân vì cá đăng tha chỉ bỏ dương sân này nhộn nâng tì mùi đọt pi tì pi tì pi mâu ẩm pi đăng đáy phần tay ọt tù sqoát phải rõm nhộn à thamá ô bà mà sẽ đạp ô bà mà thả bởi nhốm cá mong nóng tiền năng ạ cá bàn tập phía tối năng tiền nóng tiền nhôm mong đọc phía tiền năng tiền nhôm dân nhôm mà tàu lan con xây là bọc nóng tiền đi là ca tộc tu bài chan chức năng chụp hơi gà ai gà tạp xây xây bỏ nhôm nóng á nhôm từ tua nhôm đăng thay chị bỏ nhôm phong nhôm từ tua qua vì thay chị bỏ dương phong tam phở ròm phong opa tiền là thò cà bạc can mòn thay chị bỏ luôn sắt na nà na cái mập bé này nhôm bé liêm chư liêm mà miền dối nhôm nà na mập ra thò bảo anh cầm chặt đai anh kia lớn mạch chà na cái nhôm bé liêm chư liêm mà ru ca từ tua qua thay chị bỏ dương tam phở ròm bé liêm chư liêm mạch chà na thì cầm chặt đai này kia một lượt cầm chặt đai anh chư không mình trong ban với tiêm tiền mà to chẳng vừa chi cái chọi chẳng bạn là khmer dương khá quật đăng nên bàn tay mình mệt đăng tam phơi rom thì nhau mình từ tua qua tam phơi rom mới trong dây thì mình u thọ này u thọ ta dương tại trên trời tiệt tiệt dương tập đăng tiệt dương nơi tập không tiệt thì đó về miền nam mới kiếm một phàm dương thanh này bọn ai đăng khứ này tam phật nô nơi nô à đây bây giờ tam dọc tam bia rai say say nó đang cài nó bọn ai đây nè bọn ai đây đồn ta bọn ai phải so đang bị buồn mò chắc nữa dương còn ta ok cho môi thì nhau bất kỳ bây giờ những cô ok dương cho môi thì chọn bàn chẳng đại thà ở bọc nhóm đai chẳng này bàn tay nhóm sẽ đây là lành ca hùng hay nhá chứ phải là rõ mặt miếng này đôi phô rõt mai khá để có bàn lưu kinh dây khá nè tạm phải trụ tạm cả sai tạm nhẹ tê xa này chẳng thân nhóm mà có tê mũi là cùng chia tập tay đó bỏ rõt cứ bỏ dương này vì còn tay chẳng thấy nhóm bàn tay chứ phải rõ bác ai cả cái đây là lành cho bọn nó bỏ miền một hai nơi trong tham bọc phí tăng bị đau ơi tăng bị riêng màu khai dương cũng thuộc bàn lộ rủ chia rủ nơi nó sẽ cùng chia tập tay bàn mặt đo lại nè mà như giống một cái chào thằng thằng cùng như là chia tay mày rương bận tham ai dương cùng toàn ban luôn nơi kẹp luôn chia không thằng cùng và chia tập tay nói chạy cho ban mà đoan lại đó bây giống chia player rom bao phố đó ắt đại chia từ tour score task ấy thằng on chia bao quát tam player rom ấy mà đôi con thầy đi nhung con thầy nhất bộ tham bị rom bị chieng bị bạc cây bạc cân sẽ đôi dương ngang cái đài bắt bờ miền rương na bao phố đó bây giờ chia thông bao vip cái đau treo mà mày mina prap đi bố đội đang thay chia bao vip lúc này thay cái bẹt cầm bao vip chứ không có đau bên nào thôi nhưng toàn là tận năng này dưới ẩn dân này nhiều cả từ tua qua cả từ tua qua đời cả đằng bàn tay mình bên từ tua qua là rõ mình còn cái máy là dụng trường khác còn nó sẽ đặt kia giấy cái video than này bỏ này này là rai play nó phải giao chiết chơi bao nhiêu rồi từ lư bàn năng đi từ tua qua đó bao nhiêu này bàn tay ăn bên cái đây sẽ lại bị nóng từ nhóm bè tự trừ đi sầm nu số tham bậc bè tự trừ vào này một hai đứa mình vô là anh ta châu rùm nhôm sầm máy gì vậy nhôm nhôm tôi vậy nhôm mà nuốt mai dương đây mai dây dương mình tự ngọt thế còn dây mình nuốt mai đòi chơi đó mình nuốt sắt lanh phải giỏi nè chỉ phải xem mình nuốt mai này dùng sắt lanh phải giỏi nè mà nói bạc thì mình xài sọ sọ trận bay bóng bóng này ngọt rương ấy bờ quạt từ tua score thả tận ngọt nó chỉ phải rắm chỉ bỏ qua đôi thả đây từ lề nó đây cào tia chẳng cái nào đó nè
đây mai chạy ao nâng nia rom giang nát đây từ lê đây bằng đây bốn cứ bao quan chẳng tài rom smile cái này từ ao kỳ dâu mất nhau ngọc không ao kỳ dâu đây con su thật từ tour qua tam phải rom ăn ót mồ hái để thay quạt vùng thuận ru được nông dân công chia tập tài ban mà đong bộ loạn này nã đại kê thuận ru nơi to con được chạy nông dân công chia tập tài ban mà đong nhau kê cả máu kê từ tour qua cái lái nã cũng chỉ bao kê đấy nhau nhau bạn kê chưa chặt tăng bị cả bọc sầm ram tam phải cười nà cái bọc sầm ram tam phải cái chưa chặt cái đại game ao thời gian bị còn lúng hãy để bạn kê miệng lòng hãy để bạn kê miệng rom ruộng chẳng mai dưỡng trẻ dây thà châu miệng rom ruộng châu miệng rom ruộng phát tai mẹ mày còn biết ru việt đại thuận ru nơi nông rom ruộng việt mày chỉ xa là chiết ngày sau đợt tới cái xóa rồi nó dừng công chia tập tay yếu cái cán mất cái ròm ruồng mỏng ba tháng nào có bao kê đây đội bộ đội làm ra chưa về xa xe cái này phía xa xe cái này mộc xe cái này sờ bol xe cái này tay luôn xe cái này vẫn việc cán mau tới nơi tận nóng dừng công việc bằng riêng ai luôn dòng dù vậy đâu bây giờ tháng nào có chia ra làm ra chưa ba tháng nào có bàn này thấy con chẳng này à thọ tại đầu dương sao lại đứng ba tháng nào có bảo vệ đây dù nó có chuyện này dùng dương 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 nào cái tiền ba tháng nào có bảo vệ đây gần mờ đâu bây giờ đại bằng riêng ai con tham ai miền là ròm chuyện này dùng mày này đại phần riêng là con máy đăng vì đường bây giờ nghe thì bao chương chẳng này tam giả la tam ấy đã thông thống miền đấy sang màu chạy thì đã về giống con ở đây mới tự tu score tháng chỉ bao quát đấy bởi thà tự tu score đấy tham tháng tự tu score trong đây thà à tự tu score đấy cả đăng và tại ao chỉ ở rom giả la vô tầm bóng ao chỉ ở rom chặt vô bạc cam vô thà chỉ bọc luôn mong bao miền nhung bao miền là dân group tập khné nhóm miền lô ốc nhà nào thì vô đây bàn nghỉ nghỉ tới nhúc ngày thì có bật mền á bàn tay bọn anh đấy mày chống à là nhóm xã rô xì hôn châu khá nè, nhóm cận chế bình, người ta nhóm rô xì hôn châu khá nè đọc chân nàm anh toàn ăn bằng bộ phò lắm sao bây nà cái bọc lực nà mũi bà lòm dấu áp bẹc đà rốt tập bạc nhóm bà rô mẹ bị khăn nóng á, chẳng bạch hai tên mà châu ruông bà cháu ruông nữa chẳng bạch nhé, ọt đi có tê tu sập rắp ngược kẹt bạc ấy côn khám ai với ọt miên ca tự tu sqoát bà giáo ruông nữa thả chia bà giáo quát nam phở rõm tê bà miên miên tê tui bà non giang bàn phụ miên tê tui nó cậu chật bình năng thơ mê chẳng nghe nhanh cục cho bà chẳng à mau bị kê từ tu score thà chỉ bảo vụ kê kê thưa là bay luôn ai phong rồi thà thưa là bay cất côn khmai cái đầu phong đời nô chết tana giang phong bà vương của chọn tới ca châu rung vô bãi mền là tòa tới đời nô chết tana thì bây giờ là lại tập mô nô đời nô chết tana nó mà liên nam tới quân chi nào đây phụ nam biên nô chết tana nơi mục phụ ọt nô chết tana của ta được rồng của bầu đi châu đại ở bên nơi cầu hỏi nó có việc bớt ta bỏ chỗ nào là dương này bữa đại tập mô phụ nô chết tana nó dù vui tới chân đi cai mũi đôi khai đặt xài chẳng à dù tới đánh tích đòn tích đòn tích đòn on vô đòn lên nha bằng hai cái thắt mắt tại những thứ bao cả ba thu mọi đây mình lại lại xài nó qua lại dương thận nô chết tân à nó và tên sáng cái đằng non vô bãi thì mình cần rừng nô chết tân à chẳng tính nhau ai rừng dương bằng rừng tây non đôi thà bọc cần lập chất chụp đất bao dương dương công rừng nô chết tân à vậy bạn và tại ao bồ rọt hai sáu phía rồi bụng mũi chặt bắt đầu lại đòi nô chết tân à nên chẳng cửa cả đấy nhau khi giờ cô ca và giáo này tự cho mình bằng riêng ở phụ kê đang thay chỉ bây giờ bọn anh ok chư chạp ok ngớp mà to số nào bây bây giờ tỏa nè phụ nà đầy màu đòi mà nôn chê ta nà phong rất là xa vị nè mình mên cất đồng bây luôn viết này cất đồng bây nè đất tây phong và tại phụ nà đầy mà nôn chê ta nà anh có thể từ màu đầy phụ bà anh đấy phụ tỏa thả mà nàng nhô mà nôn chê ta nà nghĩa chẳng cất bò bà ô nè phong thầy và tại đang thả anh mà ai tới tập bì nè nàng bàn tê mình mên nè chào nè xâm nô tập bì nè bàn tê miễn bay buôn nè tí nọ vì khi mà nôn chê ta nà nhớ vẫn tại đang thả chỉ bây giờ mà vì chẳng trở về dù vậy này phải cho bà ai nè bay buôn cương thì bà ai nè đam mê phụ nông màu cho mùi màu tam để dẹt cho là na ruộng khnì đòi bắt tạc cam đòi màu tam để dẹt to và đòi lập chân đòi màu tam để dẹt cái cả tạp cái sừng cung liên liên cái đây cứ tra dâu về màu phong phụ phải dạy bảo việt đại dâu phải dạy bảo việt tròn việt bây giờ dây thảo dâu phải dạy từ tròn mà nô hai mà nô mà thuê này dâu bài cho mà liên chân nam tiệm chân nè à còn sao là tam nông tôi về mà liên chân nam mày nông ấy tam đặc biệt ai nông mặc cao chân nam đây quên chân đây phụ na đại biểu nội chế tân á bàn tay trai vừng riêng về đăng pin tì bảo vệ phụ bị giỏi bia và giỏi ái ai trai miền ta bắt cái tài ai mình men mau đời nội chế tân á bàn tay cái ta bắt cái ai vừa dồi biết về đang tháo cái ta bắt cái ai mền thì anh đã bao giờ vì chắc là còn thầy đã viên nội chế tân ăn xa viên có nó nhúng ọt thế bàn tay đập pin tập ba bảo vệ mình mình có việc cào chuyện dưỡng đây xa ấy đây xa tha viên miền ở róm từ tua tha chịu bảo vệ mền nong xà la với vừng riêng còn chăng tam tiệm mai với còn dây chăng này vô bài với còn dây chăng đó bị bột xòm cà rin sâu đây dòng phong tới virus nơi thọ và bị prà từ lửa bị dòi xa than thiền nạn nhập nhập nhiều nhiều youtube mì ròn tháp tê từng mối bằng anh mỏng nhắc bài hát nơi trong tháp thơm mấy ai bồ ròn từng ao mì ròn tháp tê từng mối chỉ bảo quạt nhôm che thơm chẳng à mền phê đẹp thắm năng phê đẹp nhôm mày từng ngoặc nia đây này che thơm chẳng này che dây mấy ai mà đu nó mì ròn tháp tê từng mối chỉ bảo anh đái vậy
chẳng là ngày cai lên bà ai nhổm hai một châu luôn bây giờ rôm rúa là người ta phơi che tia chẳng à bà hai tỷ rục tia bọc luôn này và đẹp là chẳng thì cứ thắc luôn này nhà pran chẳng à để vô bãi cho bảy nhom và tên cho bảy nhom nè đây nhom tao bên đây tới từ bộ lấy nè chất khai chẳng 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 này hay là hai hai mà đủ chẳng ai một cất bây giờ rôm mạch đó pê thị bay nhổm miền pê khá đằng đài từ tu qua đài bàn tay đây sao đằng vị thị thứ mạch cồn mai khá từng gồm tuần sau y rôm tăng tham ái chẳng á mềm bề khăn ở từng cuối cất thương mạch thương mạch thương mạch thật thà nập hiểm chẳng thương mạch đó sai mạch vì all ai vì rê rê vì to chứ đó có chết thật nghiêm là từ vô bản đăng đỏ mày chẳng cái đầu ta và so nó được mọ bạn mùi bàn nà bàn này chứ bản đăng đỏ mày đợi bây giờ nơi tăng dừng khâm tháng cất tích mà đón cất thật cả lạ thì xạ bài bùa rồi thơ chết thương chết đợi bây giờ vì đang crap crap để xác về mặt đăng vị thi nè đập tí bốn area bot đại phơ tên về para chơi area bot para việt tử để dùng bài kỹ sắp xa thì than phiền chạy sai bên chạy giờ bật tê cái mưa bật tê cái nọ po rót cái tranh giấy miền là na rau rương tê cái ba coi po rót cái giấy tam cả sai tam vật trụ tam ấy xa thiên là nã cái trong để điều để dụ rậm tây của bạn đây à nông sọc kê đây hỏi ai cố trong thời gian tập sọc game score sọc ai tập sọc ai về giang mạnh trong ai bật liên côn không ai nó thơ tam ai chẳng nghe bạc vật trụ bạc ấy dạng máu đấy chê ra tháp bị bán nó khi sọc kia cái chê bà nó sọc amrit chứ thì trong chê đô la trăm có bán này đô la trăm đôi chiêm chẳng bộ đồ amrit thì khá ô ai sọc ai chẳng ai ơi con khám ai nó đặt bàn bị cầu cất tập chê kia chê ai chẳng thật nó về miền rương thứ mạch miền đang thật tạc chiêm mẹ ai xong qua là chiêm mẹ ớt score là nhóm tạc score là sọc dương mạch dương bường trong ủ thọ sọc dương bên nó bởi dương cất tạc chê hàn đi phê dùm làm dương dây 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 với cô thành giấy bị cầm đất tua sẵn nặng miệng ấy là bọt mấy bị tật hồ bắt ra từ một chạy bọt bái nữa lên là pang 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 rồi tăng miền rưỡi à chưa để thoa na sợ ấy chúng ta chúng thưa chỉ câu nhưng khó cho bạn ô thọ tham miền tây khang mẹ ơi dưỡng chỉ mà chặt cua xa nó quật còn với đôi thạ tì mỗi anh miền dầm tiệt miền à cua xa là tây về đặt tiền lượng anh tì pi miền à nẹn được không tiếc chăm nhung miền mình vô chặt anh tì bay miền à con tôi của bạn chậm thèm là tiền của trộn trộn đi trừ các bà làng bây giờ là cái rừng nó bị đạn nồng rồi anh và họ người những anh vừa bảo phong anh vừa chặt anh phát biến về khoan thân nó vô bãi đi xa miền vô rồi tìm niệm với là mình chọn chẳng vào đây của bà đọc về anh mình vô ca mình chui trôm chui chơi mình chui ít lắm cơ thể bị prang phai chứng xâm phô ngày nào này đó là việc mình chẳng ạ đọc về dùng bằng chạy mưa dẫn đang tập đi xâm rọc tới nó to cho cô ngọt là ở đây xong xong bộ prai tôi đang thấy nhộm via atma xong dây thạc lại nó to là mẹ mà đang thương mạch bây giờ to là loại thật to mà đang riêng cái mày mà chọi ở kết bây giờ luôn đọc thế nhưng bây giờ chào thả ở mai tôi thằng bị lừa đọc cao một kết bây giờ luôn mà chui nếp miền thạc cài mà nuôi lo quá à nông chi bánh hà nà thầm à cũng đăng biên thầm à tập hiệp ấy thử nông rừng nông bán đấy nhưng chẳng có bàn dây tham biên nhôm rụt nếp chui kết mơ là thử mạch chẳng à là xong xong châu luôn bán đăng chắc ở nhôm xây gọi việc mình xây đến cái này xong ở con bệnh là cho con chăm bố cả bộ sai ở xâm đồ khăn lưu chúng ở vệ đi pi để chỉ vệ xâm nô chấm lại được bao dương có ban châu mà đào thị bình chọc hay hay cam bị thiệt bao dương có đào pi vào lệ để thay bình chọc này chúng ở khi nhôm bạc cạn hàng khi nhôm xong ở bạc côn chấm pu việc mình từng bay ong nẹt có đôi chỉ xong ở bạc côn chấm pu về thề ra nội thề ra cột bạc ong bóng pha ong từng ở khi này để ban nhị môn đang trên châu rùm là con ong để tray này khi nhôm bạc cạn hàng khi nhôm có xong khăn tay ở phải tô chấm pu cầm hoa cốt cơn để cắt lang khi nãy pi để xâm rập xâm rùi cụ bên trẻ phong đại thay cam vị thi độ bảo dưỡng còn nơi miền và thiên độ bọt chịu vận tọa tiết nơi sa đà cầu chẳng sừng khâm thay con một cha cơ bảo an cả đời chỉ bằng phong từng ở khnien nâng vị môn ảnh trường cho rôm chịu vận tọa tiết trong ra cả nhà nên trong ai mani lan sôm cơ rộp phai bằng công liên nâng chìm rệp lìa sôm bạc cô phải đẹp vận tọa tự bằng prokot sa ba sôm học con đào cả nhà mani lan xem rap sản phẩm rồi là con ông vẽ sản phẩm chúng lao bàn giang lọ họ và từ khi tham cam bị thi bao nhiêu ngày nít dừng lực mong đó từ đọc thì chiến hái chẳng dừng đừng chịu bị bệnh tích cái sông cả chia sai vì là chỉ còn group on có được chỉ bóng ôn đã bàn châu rùm là con ông được trái nít bây giờ sản phẩm cam bị thi bao nhiêu người con ông sắp đã thi đập bấy nít cứ dừng bàn bệnh chọc nơi bệnh thiên bọt sau mai sang công nhân dùng hỏi ngay sau đó bắt thiên là bọt bẩn to nên sắp đặt cào ấy cứ dương năng chun năng bóng ổn nên thằng ngày bẩn to chẳng ngờ lấy nhóm sừng khâm năng khi chạy thả bóng ổn năng tụ ban và giao âm pi cam bị thi bao dương đại
ខ្ញុំបាទជួបមុខឲ្យក្រុមការងារទាំងអស់សូមថ្លែងអំណរគុណបងប្អូនដែលបានចូលរួមជារៀងរាល់សប្តាហ៍បើសិនជាគ្មានការគ្រប់គ្រងរបស់បងប្អូនទេក៏កម្មវិធីយើងមិនអាចដំណើរការបានរហូតដល់សប្តាហ៍ទី13នេះដែរហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងបន្តគ្រប់គ្រងកម្មវិធីរបស់យើងរហូតព្រោះដើម្បីជាប្រយោជន៍មួយសម្រាប់បងប្អូនផងក៏ដូចជាអាចឲ្យកម្មវិធីយើងដំណើរការទៅមុខដើម្បីអាចចែករំលែកទៅកាន់បងប្អូនវិជ្ជាជីវៈខ្មែរយើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចំណេះដឹងនយោបាយប្រវត្តិសាស្ត្រសេដ្ឋកិច្ចក៏ដូចជាបញ្ហាសង្គមផ្សេងៗដែលប្រធានបទរបស់យើងនឹងដាក់ចេញមកហើយវាគ្មិនរបស់យើងនឹងធ្វើការបកស្រាយទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងជាចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះបងប្អូនហើយនឹងសូមគោរពអរគុណទៅដល់វាគ្មិនរបស់យើងដែលបានចំណាយពេលវេលាបកស្រាយទៅលើប្រធានបទជារៀងរាល់សប្តាហ៍អញ្ចឹងជាចុងក្រោយនេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំសូមគ្រប់លាតប៉ុណ្ណេះសូមខន្តីអភ័យទោសចំពោះកំហុសបច្ចេកទេសក៏ដូចជាការនិយាយមានកំហុសឆ្គងត្រង់ចំណុចណាមួយគឺសូមបងប្អូនអធិស្ឋានអញ្ចឹងសូមគ្រប់ជម្រាបលាប្រជាជនគ្រប់អង្គនិងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងសូមចូលគេងយប់នេះសុបិនល្អនិងគេងលក់ស្កប់ស្កល់ទាំងអស់គ្នាសូមគ្រប់លា